nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:12. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bimeg Integra with Immunoboosters. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Suertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Drink responsibly. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. United Home Kidlets. Chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang. Martes po nganyan, Agosto 30, 2022. Ini po ang bareta alas 12 asin ako sa inyong tagapagbareta. Mardila dahing iba. And outside lang sa tendera kulang mga bareta. Gobyerno Provincial kan Albay, padagos na nagkakaigwan ng lakdang na makabugtak min free wifi sa mga hararayong barangay. Munisipyo kan Daraga Albay, magpautob ng traffic rerouting dahil sa aktibidades katakod kang kapistahan. Sa lado nasyonal, dating Senador Leila de Lima binatikos ang Philippine National Police sa pagulang kan paglaog kan sa iyang bisita. Kag sa diri kan pinakadakulang sugar miller sa nasyon, pinalaga na naligasyon na sinda nagtatago ni sukar. Sa ibang nasyon, Chinese Foreign Ministry na ibinasura ang reklamo kan Taiwan may kinaraman sa porotrong harassment kan Chinese drones. Sa lado ng Karawato Sports, PBA Best Player of the Conference Junmar Fajardo kan San Miguel Beermen nangako na mabawi kontra sa talk and text tropang giga. Yan ang headlines. Ngayon sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Fortiplex Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Sa kamautan na dahil ng mga depisila ng mga estudyantes may relasyon sa saindang pag-aada lalo na sa research na iba-ibang bagay. May kinaraman sa edukasyon ang gobyerno provincial padagos na nagkakaigwa nin lakdang na magbuktak nin free wifi sa mga rarayong lugar. Mismong si Gobernador Noel Rosal ang nagbisita sa mga rarayong barangay pati na sa isla tanganing makabitan nin wifi ang mga ini na pwedeng magamit ka mga estudyantes. Plano niya na magbuktak manin wifi sa iba pang lugar tanganing matapod ang mga ini siring man dahil na magkaigo ng problema sa mga aki ang sa indang pangangaipo sa eskwelahan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Sa dagdag ng baretang lokal, Ans Galero na sa linya. Ans, go! Formal nang napirmahan ngunit na aga an agreement of cooperation entry kan gobyerno lokal kan Legazpi and UN Habitat Philippines para sa paglansar kan proyektong Healthy Oceans and Clean Cities Initiative o HOTC project. Ipinaliwanag ni Country Manager Christopher Rolio na ang programang inisaro sa mga mayor nindang programa para matabangan ang mga komunidad lalo na ang mga maisalog
na malinig ini asin malikayan ang mga basura sa kadagatan asin na malikayan nga ni marine litter an barangay Dapdap asin Peñaranda an pilot beneficiary asin may mga grupo man na beneficiary kan programang ini matangan LGU pubugtakan ng Centralized Material Recovery Facility sa barangay Bangkerohan. Katakon kini nagpasalamat man si Alcalde Geraldine Rosal dahil sa dakula daw ang magiging tabang kini sa programa kan gobyerno lokal para mapangatamanan ang kapalibutan. Kaptang kan pahayag ni Alcalde Rosal. Mr. Christopher and Mr. Voltaire, nice to have you here in our city, and would like to, in behalf of our team here, would like to thank you for again. Although this was already mentioned that during the time of Mayor Noel, this has been already been as program been already offered to the city, but then as right now as Mayor in this time, I would like to thank you that you have again took the legacy as one of this beneficiary of this program. Mr. Christopher DCGP. Mientras tanto, dahil sa mga aktibidades may kinaraman sa magiging kapistahan kan Draga Albay sa September 8 in honor kan sa inang patrona na si Nuestra Señora de la Porteria, nagkakaigwang nyan in traffic rerouting sa Toribio Perez Street kung sa ina mga vehicles and tricycles na kinakaipuan na magliko sa Lutibio Street diretso sa Rizal Street. Ini sa rason na sa ampang kandarga COVID code para menta sa sarado ini sa trapiko de lanta binugtakan ng mga tolda para sa mga paratyenda. Sa ibong lado, ang trapiko maigpit na pigmamanihar kan public safety officers takaning day magkaigwa nin problema. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Sa tao kaning pinalawas na abiso kan Albay Provincial Education Department of PED Albay na temporaryong isasarado ang pag-akseptar ng aplikasyon para sa sendang educational assistance poon kan Agosto 26 rinuso manggiraray ngunyan nin mga aplikante sa sendang opisina. Sigung kay PED Chief Dr. Cham Gusoniga nasa ngunyan wala pa man sindanin pagpaluwas sa panibagong abiso sa pagbukas liwat kan sendang aplikasyon manungod sa siring na asistensya pinansyal. Nasa 3,250 ang target nindang benepisyaryo na matatawanan ng educational assistance sa kantidad ng 2,000 pesos. Alaga dahil sa kadakulang ka mga nagsumitir na aplikasyon, sinabi din Sunyiga na ipapairam ninda ini sa evaluasyon tanganing maaraman kung sinda ang kwalipikadong matawan nin asistensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Pigsususog ng unyang kan Tabaco City Police Station kung si Isay antag sa diri o anong opisina ang naggamit kan ba na may pulang plaka na nahiling ninda sa CCTV footage na nag-agi sa lugar asin oras na pigtataram kan akin aligadong pigbalong dukoton kan Miyerkules sa Barangay Kabangan kanasabing syudad. Siguro ni kay Deputy Chief Major o Police Major Darwin Sevilla kung saan matapos ang maigot na pag-aadal sa nako ang footage sa lugar, sinabi ni Sevilla na kung ipinailing ninda ini sa biktima ang footage day na masiguro kang biktima kung ito na mismo ang ba na nagranisa sa iya mentras na kaniperarom ang biktima sa medical exam wala ni nahiling na bruises o indikasyon na may pwersa sa aki. Sa ngunyan, maigot man na pingimbestigarang kan Tabaco CPS ang nasabing insidente tanganing maraman kung peke ang plaka asin tulos man na maresolbiran ang nasambit na kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Kasarupang baretang lokal, nadugangan ng 407 kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Sigun ini sa datos na ipinaluwas kan Department of Health Bicol Center for Health Development dahil ang sanganing may rehistro ang 62,702 na kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa reyon. Ang 94 nagpositibo halos sa probinsya Canalbay, 42 sa Camarines Norte, 200 o kaya 29 sa Camarines Sur, 7 sa Catanduanes, o 229 sa Camarines Sur, 7 sa Catanduanes, 13 sa Masbate, asin 21 sa Sorsogon. Nasa 58,406 man na recover, 2,632 sa nagadaan, mantang
nasa 1,664 ang aktibong kaso dahil ang kani ang ahensya padagos ang pangapunan sa mga Bicolano na magsunod sa public health standards asin aprobitsanan ang pagbabakuna bilang proteksyon sa nakakagadan na helang. Yan ang primerong parte gusto yung mga bareta alas 12 bareta sa lado lokal. Ang bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa bakalis lang kani. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikapay mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siring kan Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert asin feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified asin gibok ang Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos asin malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalman ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada asin mga supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kay ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Magdya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura,
Panlalaki, pambabae o pambata, sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga
mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo, mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains. Para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Sa pagkapadagos kong bareta alas 12 dumang sa bareta sa Radio Nacional, binati ko si dating Senador Leila de Lima ang desisyon ng Philippine National Police na alangon ang paglawgan sa iyang mga bisita mantang siya nagsaselebrar kan sa iyang ika-63 na kumpleanyo sa karsel sa pagsasabi na dapat ang mga autoridad naging malumuy sana. Sina yung mga kampin ang paglaog ang mga bisita ni de Lima susog sa Memorandum Circular 2018-027 na nagsasabi na ang written request na magbisita sa sarong persona na nasa kustodya kang pulisya dapat may paluwas 10 working days bago ang bisita. Pinalagaan kantag sarili kan pinakadakulang sugar miller sa nasyon ang alegasyon na sinda nagtatago ng asukar. Alagad siya nagtutubod na kulang man talaga ang supply ng asukar sa nasyon. Nagsimbag si Crystal Sugar Company Incorporated owner Paulo Lobrigat sa alegasyon kamalakanyang nasabit sinda sa may iwasan na pagtatago sa tahaw kan inspeksyon kan sa ina diskubre ang ribo-ribong sakon ng asukar na pagtatago sa mga bodega. Sayang sinabi ng premise kan intelligence source na itinatao sa Malacanang salaman ang mga impormasyon o piglilibong sana tanganing sabiyo na may pigtatagong asukar sa mga bodega. Idinagdagpaman ni Lobrigat na salaman ang mga impormasyon na nakakaabot sa atensyon kan Malacanang. Nagpaluwas na ng desisyon ang Manila Regional Trial Court na minasuko sa Bureau of Customs na ipautob ang computerized processing system sa ahensya sigon sa desisyon ni Judge Paulino Gallegos ka Manila RTC Branch 47 kay puan ng ipasunod ang nasabing kasuguan. 5 aldaw matapos ipaluwas ang desisyon kan Agosto 2, 2022. Sinabi ni Attorney Israelito Torreon, abogado kan joint venture of Omniprime Marketing Incorporated na kung gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mahali ang korupsyon sa administrasyon, dapat nang implementar ang programa sa pag-ini mahali ang pagre-recycle kan importasyon o importation permit siring ang kontrobersyal na nangyari sa asukar. Sigong kay Torion, nabenta sa good 99.9% na nawawara ang korupsyon asin ibagling sa BOC kung may papasunod ang bagong computerized processing. Taon 2015 kan nakuha kan joint venture ang proyekto na kasalida sa lumang sistema kan BOC na electronic to mobile o E2M kay iba na ang phase 2 kang Philippine National Single Window na mapadalaganon sa sarong platform o sistema. Sa satuyang bareta sa ibang nasyon, gaman sa Beijing, ibinasura kan Chinese Foreign Ministry ang reklamo kan Taiwan may nungod sa paurotrong pa sa harassment kan Chinese drones naraning marhay sa Taiwanese controlled islands. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian na ang paglaog kan Chinese drone sa teritoryo kan China dahil man dapat pag-aaditan kan Taiwan. Ang payag ni Zhao yung kinabaldi man kan Taiwan Foreign Ministry. Sa lado ng crowd of sports, nangako ang bagong napiling PBA Best Player of the Conference Junmar Fajardo kung saan
kan San Miguel Beermen ang mabawi sinda kontra sa Talk and Text Tropang Giga sa Game 5 kon sa indang Best of 7 Championship Finals kan PBA Philippine Cup 2022. Sayang sinabi na magibo sinda ng mga lakdang tanganing makabawi man sa Tropang Giga tanganing makarani sinda sa kampyonato. Sa ngunyan 2-all ang karta sa finals matapos daw gon kan Tropang Giga ang Beermen sa Game 4 ka nakaging banggi. Ang Game 5 mangyayari sa agang banggi. Breakthrough! Sa tuyang balata sa siyensa at teknolohiya, Nightcore ang napodkan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa sarong imbensyon na smaller version nin aircon. Sigon sa Hong Kong Hardware na nag-develop kan swak ini sa mga personang mahilig mag-travel dahil sa pwede ning bitbiton sa gabos na outdoor activities. Arog ang camping, asin ibang travel dahil sa sadit ang sukol kay ni, asin flexible man na i-install dahil sa iguanin dual hose na minatao nin 18 degrees Celsius sa good 30.2 degrees Celsius na temperatura. May kakayan ining magtaon in lipot sa laog din 5 sa good 8 oras. Ang Nightcore pwedeng mabakal sa kantidad na $949. Istoryang naiiba! Sa tuyang espesyal na istorya, sarong married same-sex couple sa Utah, United States na nakareceive ng Guinness World Record title dahil sa 2 foot 9.44 inch na distansya kan sa indang height. Inanunsyo ka nakalis na aldaw kan Guinness World Record na sinda Christy Chandler na may height na 5 feet o 11.74 inches, asin Seneca Corsetti na may height na 3 feet o 2.29 inches ang pigmidbid bilang greatest height differential of a married same-sex couple. Ang nalipot na height ni Seneca dahilan sa diastrophic dysplasia, sarong form nin dwarfism na nakakapekto sa development kan cartilage sa sintulang. Nagamit bidan sinda Christy asin Seneca sa sarong eskwelahan kung saan sinda nagtatrabaho bilang maestra. Ikanasal sinda kanunyo 2021 asin nagkaraw si Seneca na pang Guinness World Record sa indang height dahil hindi napiguna na matapos sarong taon ang sa indang kasal nagkatotoan sa iyang karaw asin literal na nakaentra ang sa indang mga pangaran sa Guinness World Book of World Records. Sabi baguron sa mag-agom, mas dako lang advantage kan agwat kan sa indang height kumpara sa disadvantage sigon sa inda. Madali na nababanga ninda ang magigibon sa arong dahil sa saday si Seneca siya nakatoka sa paglinig ka na babang parte kan sa indang arong mientras sa si Christy naman naglilinig ka na lang na parte. Biglao man kabagagom na ang pinakakaigwan ninda ng Guinness World title mataw na minsay sa bilog ng kinaban na may diretso ang kada tawo na mamuot ano man ang kolor, timbang, langkaw, asin pagkatao. Agosto 30 kan taon 1850 o 1850 kani pinangaki ang propagandista na si Marcelo H. del Pilar o mas bidbid bilang Plaridel sa barangay Kupang na sa ngunyan iyon ang barangay San Nicolas, Bulacan. Siya aki ninda Don Julian del Pilar asin matibay na Tagalog grammarian, speaker asin poet asin agom kaining si Doña Blasa Gatmaitan. Si del Pilar midbid sa iyang mga speeches sa mga bulangan, plaza, fiestahan asin iba pang matatawong lugar na minatuyaw sa pasistema ka mga Espanyol. Agosto 1, 1872 kani pinaluwas niya ang diaryong Tagalog na nagpapailing kan pag-abuso ka mga Espanyol sa mga Pilipino. Nagsurat man siya nitula asin sanaysay na minaprotekta sa interes kang pagkakapantay-pantay ka mga Pilipino asin Espanyol sa sayang libro na La Soberania Momentum el Pilipinas. Kaibanan sa mga nasurat niya ayuan La Solidaridad kung saan nagpuon ang propaganda. Bago magalit si Del Pilar sa Pilipinas, binig niya man ang Komite de Propaganda. Asin sa nakalis na 7 taon ay pinagpadagos ng Del Pilar ang sa iyang missionary work. Ang signifikanting kontribusyon ni Del Pilar sa istorya ng Pilipinas na kulang tabang man sa pagrealisar ng katalingkasang kanasyon sa mga mananakop. Mga tukang yan na po ang kabilugan gustong alas 12 mga bareta at tinipon na sinalap sa DCGB Newsbay. Sa pangalan ka nagsurat ka mga bareta, News Director Edwin Peralta, si Riman, si Angel Mustasa. Bunjing Tanay, Salado Technical, Richard Storasin,
Tricia Marilitana sa Haiti. Ako mo sa tagapagbareta, Mardila Daingiba. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's